Hoy sale un nuevo personaje de Overwatch 2 y miren las habilidades que tienen porque es muy interesante. Ok, el personaje nuevo sería este de apoyo. Hilari. No. Sol cautivo está listo para quemar. Se escapó de la habilidad de Orisa. ¡Enfrente del amanecer! O sea, que literalmente sea una ulti completamente de daño. Porque cualquier personaje que sea support no hace full daño con una ulti. O sea, se pone a curar o potencia a los demás. Es un support. Pero que este personaje se ponga a hacer daño, onda, le tira un rocket launcher, me parece que es un personaje que yo usaría. O sea, estaría tipo, bueno, voy de pana, así le doy vida, ese tipo de cosas. Y de golpe, tush, ulti, me farmeo los 4 y se me vienen encima. Y además que podés saltearlo y evitarlo.